أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Ва нах, лекха волчу АллахӀо боху: баккъалла АллахӀ Дела омра деш ву, аша тешам шайга белла болуш болу, эцу шайга тешам беллачу охӀлуне дӀакхачабе, и кхочушбе. Ай, шайн тешаманна шайга белла болчу тешаме хила. Цунна ямарт ма хила бохург ду иза. АллахӀ Дала омра дина вайга тешаме хила аьлла. Вай тешаме ца хилахь, тӀаккха вайна и теш бехкалла, и ямартло дохко а дойла вай Ӏад ца йитахь, вайна Дала Ӏазап дала мега. Шен лаахь къинхетам беш, шен лаахь Ӏазап луш верг ву и, амма бакъонца бен хӀумма деш верг вац. Бакъонца цо ша деш долу. Вай юьхьӀаьржа а ца хӀиттадо цо, вайгара цхьа ледарло яьллера аьлла хӀокху дуьнен чохь. Вайна хан ло цо, вай дохко ца довлу те олу. Вайгара цхьа ледарло ма яьллина, шен массо а хӀуманна тӀехь ша ницкъ кхочуш воллушехь. Вай тешаме ца хилчий, вайгара теш бехк баьлчий, ямартло яьлчий, хан ло-кх цо вайна, вай юьхьӀаьржа ца хӀиттадо-кх цо. Тоба дийр дац техьа вай, дохко а девр дац техьа вай. И лазар шегахь долуш волчо дӀадаккха деза и лазар. Тешаме хила деза вай. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата дийцина, Дела реза хила цунна, цо боху, Делан Элчано, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хила, боху аьлла: أول ما يرفع من هذه الأمة الحياء والأمانة. فسلوهما الله عز وجل. Уггаре хьалха хӀокху умматех дӀаойур дерг хӀун ду хьуна аьлчи, эхь, тешам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эххар заманахь умматегара, бусалба нахегара дика хӀумаш дӀадовлучу хенахь, уггаре хьалха цаьргара дӀадоккхур дерг эхь ду, тешам бу аьлла. И эхь, тешам бохуш долу и ши беркат везий сийлахь волчу Деле дехалаш де аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀора шега хаьттича, эхь долуш хуьлу, тешаме хуьлу. Делахь, шен леларе а хьаьжча, ша беш болу белхашка а хьаьжча, ша шега ла а доьхча, ша муха а ву те, ша мила а ву те, ша хӀун леладо те? Шегахь тешам буй те? Ша тешаме вуй те? Шега цхьамма къайлаха дийцинчунна а тешаме вуй те ша? Шена тӀебиллинчу балханна а тешаме вуй те ша? Делахь шен эхь дуй те, бехк буй те аьлла, ладоьгӀча шен балхе, Ӏуьйранна ша ара а ваьлла, суьйранна ша чувинчий, сарралц ша арадаьккхина лелийна некъе шен даге ладоьгӀчхьана, шегахь эхь, бехк, тешам мел бу хуур ду къонахчун. Дера хӀокху заманахь лардан хала хӀумаш ма ду уьш. ХӀинца вай гӀуллакх атта дӀадерзо, атта дӀадерзо, вай хӀун Ӏемина хьуна аьлча, эхь долчун зама ма яцара, эхь хетахь вуьсур ву-кх хьо. ДӀавала ахь и тешам, и хӀумаш ма дийца, хьо и бохуш ахь вуьсур ву хьо, наха цхьа орца кхуссур ву хьо. ТӀе а ца дуьту и, тӀе а ца дуьту и. Цхьана хенахь хьо эхь дац аьлча, и таг шен мостагӀа лорур волуш. Цхьана хенахь хьайга беллачу тешаман ямарт ву хьо аьлча, иза нах дов кхайкхор долуш, тӀом кхайкхор лацор болуш хилла болу къонахой. Цаьрца тӀаьхье ма ю вай. Вай дӀавала эхь дуьйцуш хьо лелахь, вуьсур ву хьо аьлла, иштта дӀадерзо аьлла вайна. Хила ма ца деза вай иштта. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано аьлла, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хуьлда: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. Хьайга тешам беллачун тешаме хилалахь, хьайга белла болу тешам ларбелахь. Хьайна ямарт хиллачунна а ямарт ма хилалахь. Ма чӀогӀа ма ду дуй? Сайн диннарг дӀадийр ду-кх ас бохуш. Ма лелабе хьоьга. Хьайга тешам беллехь, и тешам ларбелахь, цунна тешаме хилалахь. Хьайна ямарт хиллачунна а ямарт ма хилалахь. Делан сийлахь Элчано боху и, Делера къинхетам, маршалла Элчанна. Ӏехор, тешнабехк бар. И Ӏехор ца хеташ, и тешнабехк ца хеташ, и лар тӀехь хӀума хеташ, эс тӀедевлла вай. ХӀора ден вай къастош долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, цхьа хӀума къасто дезара аьлла вай вовшах а кхетта къастош долу хӀума дукхох дерг хӀун ду хьуна аьлча, ламаз муха до, марха муха кхобу, иштта и къастош дац вай, цхьаммо цхьанна тешнабехк бина, я йоьхкина, я эцна, я балха тӀехь, я цхьа тӀехь схьадина, цхьа ямарт хилла. И хӀумаш къастош вовшах детталуш. Ма бусалба нахехь товш хӀума дац иза. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ва ийман диллина нах, боху Дала. Ва ийман диллина нах! Шаьш йинчу агӀонаш кхочушъе. Шаьш цхьа чӀагӀо йинехь, и ларъе, и кхочушъе, бен-башха доцуш ма хета. Эцу юкъадогӀуш массо а хӀума ду шуна. Хьо вогӀур ву аьллехь, хьан вола, аьлчу хенахь. Хьо къонах ву аьлла, хьо ларвеш дӀа ма ву ахь вогӀур ву аьлла. Цо вогӀур ву аьлла, ца вайла а дац аьлла. Хьан дашах тешна. Ахь дуьйцург дош ду моьттуш. Хьан дош дош доций а ца хаьаш, хьо стаг воций а ца хаьаш. Хьо ларвеш Ӏаш къонах хилча, ахь аьлла хилча, дӀаваха ца веза хьо цига. Нагахь санна цунна бехказло ялахь, и бехказвала гӀортахь, бехказвалийта иза. Цо юьйцуш йолу бехказло баккъалла яцахь, бехказвалийта иза. Бусалбанал и ю. Бусалбанал. Цо хьоьга кӀелхьарвала гӀоьртина, хьуна хьалха бехказвала гӀоьртина цхьа бехказло йийцахь, хьан дин сийсаздеш и вацахь нагахь санна, бехказвалийта. Амма тешаманна ямарт ма хила, тешнабехк ма бе. Цхьанне хӀара хьадис дешначунна, дешна воцчунна дагахь хаьаш хьадис ду хӀара. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Диъ хӀума ду, и диъ хӀума шегахь дерг цӀена мунепикъ хуьлуш. Лицемер бохург ду шуна, цӀена мунепикъ хуьлуш. ومن كان فيه خصلة منهن كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. Эс деа хӀуманах цхьа хӀума далахь цуьнгахь, важа кхоъ дац цуьнгахь, амма эс деа хӀуманах цхьаъ ду-кх цуьнгахь. Мунепикъаллех цхьа хӀума ду цуьнгахь. Цо Ӏад ца дитахь. Вай хӀинца ма-аллара, إذا اؤتمن خان, ша тешаме вуьту, шега тешам белча, тешаман ямарт хуьлуш и валахь. وإذا حدث كذب, къамел дечу хенахь харц дийнехь. وإذا عاهد غدر, ша цхьа дош деллехь, чӀагӀо а йинехь, тешнабехк бинехь цо, и кхочуш ца йинехь цо. وإذا خاصم فجر, ша дов деш валахь, харц лийна, тӀом бина, ша толо гӀерташ и валахь. Муслим кхечу риваятехь дийцина: وإن صام وصلى وزعم أن ламаз деш валахь, и марха кхобуш валахь, со бусулба ву бохуш и валахь, иза мунепикъ ву, и диъ хӀума цуьнгахь делахь. Ца девзаш хӀума дац хьуна вайн уьш. Деллахь, ма дика девзаш, ма дика девзаш диъ хӀума ду вайн. ХӀокху заманахь чӀогӀа даьржина иза. Тешнабехк, ямартло. وعن ابن مسعود وابن عمر وأنس رضي الله عنهم. Ибн МасӀудах дийцина, Ибн Ӏумарах дийцина, Анасах дийцина. Дела реза хила царна массарна а. قالوا, цара боху, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла аьлла: لكل غادر لواء يوم القيامة. ХӀора тешнабехк беш волчунна кхана догӀуш долчу къематдийнахь шен байракх хир ю аьлла. يقال هذه غدرة فلان, хӀара байракх, хӀара хьенехко бина тешнабехк бу аьлла, тӀеяздина а долуш. Хьенехко бина тешнабехк бу аьлла. Со вахана вали шу кӀарделла а хир ду. Со охьахуур ву иза Дала мукъалахь. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا حدث الرجل الحديث ثم التفت فهو أمانة. Цхьана къонахчо хьоьга цхьа къамел динехь, и дӀавирзира хьоьга хабар дийцина. Аманат ду хьуна иза боху. Цо хьайга дийцина долу хабар кхечанхьа ма дийца. Цо хьоьх теша а тешна дийцина ду и. И хабар ма даржаде. Ахь и хабар, цо хьайга дийцина долу хабар, цо букъ ма тоьхна хьо нахала доккхуш лелари, ямарт ву хьо, тешнабехк беш ву хьо, аманат хьайга беллачу тешаман тешаме ца хилла хьо. И деа эладита тахала дӀадаьлла-кх. Хьо мичча вахчий? Хьо зуькре водахь хьалерехи, цхьаъ эладита дуьйцуш ву. Хьо тезета водахь хьуна уллехи, цхьаъ эладита дуьйцуш ву. Хьо мичча водахь хьо, больнице водахь хьо. Валлахи, турма вахчий ма ву, иза бу волу бакъ дуй бохуш, вер цхьаъ дийца хеза. Чуьра кора йохуш агӀор а ву, ара чу вартна а ву. قال المهلب رحمه الله: الغدر حرام بالمؤمنين وبأهل الذمة. Тешнабехк бар муъминаханна а, зимми ахӀлунна а, зимми ахӀлу мила ву хьуна аьлча, бусулба нахана юкъе а веана, цаьрца договор дина, ас шун законаш лардийр ду, шун низам, ас шун низам дохор дац, ас бохучунна тӀехь хир ву со аьлла, бусулба валахь и, бусулба нахана юкъе а веана, вайн низам ца дохош Ӏаш волу стаганна а тешнабехк бар хьарам ду шуна. وفاعله مستحق لاسم النفاق, и тешнабехк беш верг мунепикъ ву аьлла цунна цӀе яккха хьакъ ду. И цӀе цунна йогӀуш ю. وللعنة الله, АллахӀан неӀалтан хьакъ ву иза, والملائكة, Делан маликийн неӀалтан хьакъ ву иза, والناس أجمعين, массо а нехан неӀалт хила кхайкхо хьакъ ву иза. Тешнабехк беш волу стаг. Йохк-эцар еш верг тешнабехк беш ву, машен юхкуш верг тешнабехк беш ву, нийсо лелош берш бу шуна, кӀеззиг бу, хьан хӀуъа бахьа кӀеззиг бу, чӀогӀа кӀеззиг бу. Ша деш долу хӀума цхьана хӀуманна хьулам а бина, цхьа хӀума къайла а даьккхина, цхьа стаг эша а вина, цуьнан коца дола хьийзош, цуьнан коца дола хьийзош, шен бусулба ваша эшо гӀерташ, цуьнан коца дола хьийзош, ямартло йина, Ӏехийна, тешнабехк бина. Суна цхьа накъост бен ца хаьа, сайн вевзаш, кхидам бу уьш. Машен юхкучу хенахь. Хьо реза ву машен аьлча, Делан орган вац, со реза хилча, ас хӀунда юхкуш ю хьуна аьлла. Ас хӀунда хила а ца юхкуш ю ас хьуна аьлла. Иштта тешаме хила ма деза. قال صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة خب، أي ماكر. Ялсамане гӀур вац аьлла Делан Элчано, Делера къинхетам, маршалла хуьлда, мекарло хилла лелош верг варий нахана юкъахь. Ша дина дика тӀехбетташ верг. المكر والخديعة والخيانة في النار. Мекарло, хӀу Ӏехор, ямартло жоьжахатахь хир ю. لا إيمان لمن لا أمانة له. Ийман долуш вац шегахь тешам боцург. Дала лардойла вай тешам бац аьлла цӀе яхарх, цӀе ца яхча кӀеззиг а даг чохь, со ямарт хир ву, аса Ӏехо а веза, сайна пайда бан беза аьлла, хӀума дагадахарх Дала лардойла вай. ХӀунда аьлча ямарт волу стаг, тешнабехк беш волу стаг, тешаман тешаме воцуш волу стаг, Делан неӀалт хила, маликийн неӀалт хила, массо а нехан неӀалт хила, мунепакъ ву аьлла, цуьнан цӀе яккха хьакъ ву аьлла, Дала лардойла вай цунах. أجارني الله وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.